බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි ධම්මං සරණං ගච්ඡාමි සංඝං සරණං ගච්ඡාමි ဒုတိယံ පි බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි ဒုတိယံ පි ධම්මං සරණං ගච්ඡාමි ဒုတိယံ පි සංඝං සරණං ගච්ඡාමි တတိယံ පි බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි တတိယံ පි ධම්මං සරණං ගච්ඡාමි တတိယံ පි සංඝං සරණං ගච්ඡාමි ပါဏာတိပါတာဝေရမဏီสิกขาပဒံ สมาธิยามิ อดินนาดานาเวรมณีสิกขาปดัง สมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปดัง สมาธิยามิ มุสาวาดาเวรมณีสิกขาปดัง สมาธิยามิ สุราเมรยมัจจปมาดัฏฐานาเวรมณีสิกขาปดัง สมาธิยามิ ติสรเนนะสัทธิงปัญจศีลังธัมมังสาธุกังสุรักขิตังกัตวาอัปปมาเดนะสัมปาเดตับบัง Venerable Sangha members, let us recite Metta Karni Metta Sutta, wishing peace and happiness to the world. All of us together having metta thoughts, let us chant the sutra together with us. Sadhu, sadhu, sadhu. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Karaniya matta kusalena yang tang santang padang abhisamipca sakko ujuca sujuca suaco cassa mudu anatimani santussa koca suparoca abbakiccoca sallavka buddhi sangtendriyoca nipakoca Appagabbo kulesu ananugiddo naca khuddang samacare kinciyena vinyu pare upavadeyung sukino vakemino hontu sabbe satta bhavantu sukitatta yeke cipane bhutatti tasava thavarava anavasesādīghāvā yemantā majjimārasakānukhatulāditthāvā yeva additthā yeca dure vasanti avidure bhūtāvā sambhavesi
sabbe satta bhavantu sukhitattāna paro parannikubbete nāti maññete katta cinang kanci vyārosana patigha saññānañña maññassa dukkha micceya mātā yathāniyam puttaṃ āyusā eka putta evaṃ pi sabba bhūtesu māna sambhāvaye parimānaṃ mettaṃ ca sabba lokasmiṃ māna sambhāvaye aparimānaṃ uddhaṃ adho ca tiriyaṃ ca asambhāvaṃ averaṃ asapattaṃ tetthaṃ caraṃ nisinno ආසයානෝ යාවතස්ස විගත මිද්දෝ ඒතං සතින් අදිට්ඨේය බ්‍රහ්මමේතං විහාරං ඉදමාහු දිට්ඨෙං ච අනුපගම්ම සීලවාදස්සනේන සම්පන්නෝ කාමේසු විනේයගේ නහි ධාතු ගබ්බසෙයං පුනරේති සබ්බ මංගලම් රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ බුද්ධානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ භවතු සබ්බ මංගලම් රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ ධම්මානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ භවතු සබ්බ මංගලම් රක්ඛන්තු සබ්බ දේවතා සබ්බ සංඝානුභාවේන සදා සොත්ති භවන්තු තේ. I thank the Venerable Theros for the blessings. Now I have the honor to invite most venerable monks from Thai